Amiselo lizwi lizale libekiwe. Haleluya. Ngoba xa singene emthandazweni singabahle, ababazalwana sinavesi, asingobazalwana. Haleluya. Ngoba into efuneka ebuhleni bethu nento ezawuphuma emlonyeni ichaza uba sibahle bazalwane. Haleluya. Mna xa ndingena emthandazweni noba ngubani, uba ndiphethe iBhayibhile funeka azazi uba ufika ingxaki. Abagama lenkosi, andiqhayisi nganto, ndiqhayisa ngoba liyafundwa ilizwi likaThixo. Kodwa uyalishumayela, awuzolishumayela ungakhange ulifunde apha. Haleluya. Kwaye futhi indawo yenu yobhuda, ndifuna nizobhuda apha ebandleni. Abegama lenkosi, phambi koba uthi uyoshumayela phambi kwabantu abaninzi, qala phambi kwebandla. Haleluya. Akho nomnye umntu oza kuhleka apha xa kuthi ubhudile. Wabegama lenkosi, ndandifundiswe tata unyanga nguSimoni. Wathi uSimoni kum, jonga lobi, zangathi noba ndizawuvula icawa. Wathi jonga, thatha nantsi iBhayibhile, vula icawa. Wabegama lenkosi, ndivela kucentane, ndizayithini le nto ovula icawa eKapa? Abantu baseKapa inoba banjani? Haleluya. Ingqondo yam isacinge aba bantu xa ndibhudile bazawuthi lo mntana ubhudile. Haleluya. Kanti yinto eyandenza le oba ndibe namandla nakwiiveki ezayo ndiphinde ndizovula icawe. Ngoba xa ubhudile funeka uthi ndifuna uyokwenza isilungiso sale nto bendiyibhudile. Tata uSoga, ndikunika ngale.